Assalamu alaikum. Añí Ajmir. Foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surki. Bormát jenosaid solédde híbar uore aza-azir sáte tahákitor dhái toiyar goríbar aros. BGB ye zulúm gorí Ruáingga duan ekkánot dhaháñti. Fulisor gáñthir muúntu aza gorédde Ruáingga ókkolóre zulúm. Bidecór hóboror surki. Raciyaye mizail maronor zoriya Siriyat cót cót maincór moot. Siriyar loráir hál tuáibolla Irane oinno dhoóñr dec ókkollói boiçók. Hóboror kúlasa. Amerikar Yale Law Schoolor International Human Rights Group adde Fortify Rights-or tahákit mutafeke Ruáingga ókkol Arkanottú fúrai félabolla jenosaid soladde híinor furusaf zimmadar Bormár hókumot bóli mozbut sóbut loi dahái diyé. Arkanor mazé Bormár hókumote karwai sáte insaniyotor hélaf ham gorédde híinor tahákitolla zoldi komiti toiyar gorón sa, zeçé nizor zagat Ruáingga ókkol dhoror mazé adde tarár hálot dinottú din hóraf ói aiyér bóli hoiyé. Jenosaid gorédde híanor elzamoré fatol gorí noloibólla Fortify Rights-or Executive Director Matthew Smith-e hoiyé. Fortify Rights-or 3 bosór risacor dokument ókkol insani hókkor dháiyoré diyé, zeçé suk dahá gobá ókkolór sóbut ókkoló asé. Arkanot dukkót asé dé Ruáingga ókkolór uore jenosaid soler ne nosoler híanor uore tahákit gorí hóittor añctho fata ola riport uggúa niyalaiyé. Riport híbar mazé Ruáinggar uore jenosaid hoóde koum hótom karwai gorédde híinor mozbut sóbut loi daháiye, ar Ruáingga ókkolóre koum hótomor cíkar banaiyé dé hían zani fúni koum uggúa borbad gorí félaibar niyote gorór bóliyó hoiyé. Koum fúrai félaibólla hontará kucíc gorédde híin riport niyalaiyé dé híbar mazé sáf gorí dahái diyé. Zeçé Bormár militeri dipartment, fulisor dipartment adde border guard fulisor zimmadar ókkol asé, zará Naypyidaw-r hókumot loi bútor uggúa taallukat asé dé híanó niyoli aiccé. UN Human Rights Council, Security Council, Secretary General adde High Commissioner for Human Rights dhái beggúnottú inkuarilla komicon toiyar goríbar pawar asé. Zendilla insaniyotor hélaf ham gorédde híinor inkuarilla Libiya, Folostin, Siriya, Uttor Koriya, Sri Lanka adde Central African Republic-ot yar bútore UN-e komicon bani diyé. Héndilla Arkanotó Ruáingga ókkolór hélaf insaniyoti sára zulúm gorí koum fúrai féladde híanor inkuarilla zoldi komicon banai dibolla Fortify Rights-or torfóttu aros goijjé. Mongdó uttoror 5 nombor Nemer Nappurar BGB-r gáñçittú 10 zon lóti BGB e macór 26 tarikór din Ngazokku farat zai Ruáingga ekzonoré gereftar goijjé. Yar baade BGB híine hé farar bazarot giyé dé ottót duan ekkánot mobáilot cañs dedde híanor foóñt deki mobáil loi félaibólla kucíc goijjé. Duainna gúmottu thámfai sur buli thári át sibi dóijjil dé híanolla BGB ye duanor bútore guli dahái doraza báñgi góli 3 lák thiañ saman ókkol luksan gorí félaiyé. Yar baade mobáilot Bangla nombor asé buli hoi hosúri di dóri loi zargoi dé ottót górwala ókkolé hoói fari 1 lák thiañ gunári di foñtóttu súrai ana foijjé. Nappurar BGB híine hámica honó farat zai Ruáingga ókkolóre zulúm gorí thiañ gunári lowát asé. Mongdó uttoror Cóupronse adde Lapugom farar mazé asé dé fulor gurar gáñthir BGB ókkolé aza goré dé Ruáingga ókkolóttu zulúm gorí thiañ gunári lo. Gelde 23 tarikór din 17 bosóijja fua ekzon gáñthir muúntu zadde ottót BGB ókkolé tahákit gorá foribó buli hoi dhaki honó kessú nofai baade dua maradóra gorí thiañ gunári loiyé. Héndilla 24 tarikór dinó 12 bosóijja fua duizon gáñthir muúntu zadde ottót tíagarai zulúm goijjé. Gelde hailla raitor 10:30 baze Mongdó Doinor Uacar Ruáinggar gór ekkanot militeri, fulic, Lunding adde Mog ókkolé hámela goijjé dé hían zana giyé. Bidecór hóbor. Ek macór bútore Raciyaye Siriyat mizail mari 595 zon lóti manúic mari félaiyé buli Siriyar loráit nozor di raikké dé insani hókkor dháiyor torfóttu hoiyé. Raciyaye gelde Septemboror 30 tarik lóti lorái gorédde híbar mazé mara giyé dé híntu tin borator dui borat Siriyar opozicon militeri ar bakigún decór am manúic zeçé 48 zon gura fuainó asé buli Siriyat asé dé insani hókkor tonzimor torfóttu gelde hailla riport goijjé. Insani hókkor tonzime riport goijjé dé híbar mazé 185 zon am manúic, 131 zon IS-or militeri adde 279 zon opozicon partir militeri mara giyé buli hoiyé. Háftar bútore noiya gorí mizail maijjé dé híbat uttor adde mazór Siriyat 12wan hospitalot mizail fori 35 zonor uore biyaraimma mara giyé, zeçé 70 zonor uore hospitalot ham goréya duk faiyé buli MSF-or torfóttu hoiyé. Raciyaye hámela gorédde híanolla Siriyar militeri ókkolé noiya takot faiyé. Raciyar bol loi Siriyar militeri ókkolé bout zagat hámela saladde híano asé. President Bashar al Asador militerire sáñt dóiya ókkolé decór mumor estekbalolla báfon sa buli hoói Siriyar larái bon goríbar moksód loi Amerika, Racia, Saudi Arob, Turki adde Irane Ostriyar razdánot aijja cúkkurbare boiçók uggúa gorér. Dec híine yar ek háfta age yó Iranor nomainda sára mitinot boiccíl. Aijjar boiçók híbar mazé Britain, Frans, Germany, Italy, Lebanon, European Union adde Arob decór nomainda ókkol házir óibo buli buzá zar. Ebaror mitin híbar mazé Iranor nomainda házir asé dé híanolla ekkán cúndor rasta ói aibó buli SOAS Universityr risarcar ekzone Al Jazeerar mazé hoiyé. Lekin aijjar mitin híbar mazé Siriyar opozicon partir torfóttu honíkka házir ódde hían dahá nozar. Mocora híbar mazé Siriyar opozicon partir torfóttu yó tágon zoruri accíl buli yó hoiyé. US Secretary of State John Kerry-ye Iranor Foreign Minister Javad Zarif loi gelde hailla honó midiyar házir sára mitin uggúa goijjíl. John Kerry-ye aró Racia, Turki adde Saudi Arobor mazé bec kom asé dé híinor uore ham gorér buli yó hoiyé. Híyar baade Iranor Foreign Minister-e Raciar Foreign Minister loi mitinor age boiçók uggúa asé buli Raciar newspaperor mazé leikké. Siriyat larái bon goríbar moksód loi Irane foóilabar dec bidecór nomainda ókkol loi boiçók gorédde híbar mazé zodi Asad adde opozicon partire fúañti buá gorái nofaredde óile mamalar hál sáf gorí dahá nozar buli Ostriyattú Al Jazeerar riportar Muhámmode hoiyé. Lekin gelde hailla press conference goijjé dé híbar mazé mamalar hál pozitif dahá zar buli yó hoiyé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.